שולחן ערוך אורח חיים סימן כ"ה, מיר זענען זוכה בסייעתא דשמיא צו אנהייבן הלכות תפילין, ס'איז א מורא'דיגע מצוה וואס דורכ'ן לערנען די הלכות פון די מצוה קען זיך א מענטש מקשר זיין צו די אור פון די מצוה און עס קענען מקיים זיין ריכטיגע, מען ווערט מורא'דיג נאנט צו די רבונו של עולם פון די מצוה, די לבוש ברענגט על פי די לשון פון די רא"ש, גדולה מצות תפילין ושכרה מרובה, שאין לך גדולה בכל מצות עשה שבתורה יותר מתפילין. ס'איז נישט דא קיין גרעסערע מצות עשה אין די תורה מער ווי תפילין, ווייל מ'זעט דאך אז אין פרשת בא שטייט למען תהיה תורת ה' בפיך, און די טייטש פון דעם איז אז אויב א מענטש איז מקיים מצות תפילין ווי ס'דארף צו זיין, איז כאילו די גאנצע תורת השם איז אין זיין מויל, ווייל די א מענטש נעמט די פרשיות פון די תורה און ער בינדט זיך צו צו דעם, בינדט ער זיך צו צו די אייבערשטער בכללות, און דעמאלטס קומט אויס אז ער באקומט א כללישע סארט אור. מען זעט אויך אז אין מסכת, ס'שטייט גאר אסאך וואס עס שטייט אין מסכת מנחות מ"ד, ווער עס ווער עס טוט אן תפילין איז מאריך ימים, ס'איז דא פסוקים אויף אריכות ימים, מובטח לו שהוא בן עולם הבא, איינער וואס איז מתעטף בציצית ובתפילין, איז א מענטש קען זוכה זיין זייער זייער גרויסע זאכן דורך אנטון תפילין. אבער אזוי ווי מיר וועלן זען בהמשך אין דעם סימן אליין, אז אויב א מענטש לייגט נישט צו קאפ צו די תפילין, איז דעמאלטס פארלירט ער פון די כח וואס תפילין וואס תפילין קען מאכן פון א מענטש. דעם איז דא אזא שטארקע הנני מכוון אז מען דארף טראכטן פארוואס מען טוט אן תפילין. אבער מידה טובה מרובה, אז מען איז זיך מתבונן אין תפילין, און מען ארבעט מיט זיך, פשוט אינזינען האבן אז מען גייט אנטון תפילין, וואס וואס איז דאס תפילין? איז דאס א גרויסע גרויסע אור וואס קען העלפן דעם מענטש אין אלע פראבלעמען זיינע. איז לאמיר לערנען בסייעתא דשמיא, סימן כ"ה דיני תפילין בפרטות ובו י"ג סעיפים. די ערשטע הלכה, סעיף א', אחר שלבש טלית מצויץ יניח תפילין שמעלין בקודש. אז די סדר ווי אזוי ס'איז אויסגעשטעלט יעדע אינדערפרי אז א מענטש זאל אנטון תפילין איז נאכדעם וואס ער טוט מצוות ציצית, שפעטער זאל ער טון מצוות תפילין. וואס איז די ווערטער וואס דער מחבר ברענגט שמעלין בקודש? יעצט די מפרשים שאגת אריה און נאך פרעגן א גרויסע קשיא אז ווי קען ווי קען מען זאגן אז ס'איז דא א סדר פון מעלין בקודש דא פשטות מיינט ער צו זאגן אז ציצית איז תשמישי מצוה און תפילין האט קדושה ווייל תפילין וואס הייסט תפילין איז נישט א בגד תפילין איז קדושה מען זעט לגבי גניזה אז תפילין איז אסאך מער חמור איז פשטות מיינט מען אז דער מחבר האט געמיינט צו זאגן אז ציצית איז א קלענערע קדושה, תפילין איז א גרעסערע קדושה, אויב אזוי דארף מען גיין פון די קלענערע קדושה צו די גרעסערע קדושה. אבער עס איז דא א גרויסע קשיא, די קשיא איז אז אין צוויי מצוות זאגט מען נישט די מהלך פון מעלין בקודש, מען זאגט נישט אזא סארט זאך אז א מענטש זאל גיין צו די קלענערע און שפעטער צו די גרעסערע, נאר אין די זעלבע מצוה אליינס. אין אין איין מצוה אליינס איז דאס יא דא, טאקע ביי תפילין איז תפילין של יד ערשט שפעטער תפילין של ראש, אבער ווען מען רעדט וועגן צוויי באזונדערע מצוות איז א גמרא מפורשת אז מקודש תדיר, איינער וואס א מער קדושה מקודש קודם, א גרעסערע קדושה דארף ער טון פארדעם, איז וואס איז מעלין בקודש? ציצית מיט תפילין איז זיכער נישט דא קיין מהלך פון מעלין בקודש, קלאר. דו דארפסט טון די די שטערקערע קדושה פארדעם, דארפסט נעמען דער דער תפילין פארדעם, אזוי האט געפרעגט די שאגת אריה. איז איז דא א תשובה אויף דעם? וואס איז די תשובה אויף דעם? די ביאור הלכה ברענגט די תשובה, אז ער זאגט אז די אליהו רבה, די גר"א, זיי, און ס'קומט פון א מהר"י ווייל, דער מהר"י ווייל זאגט אז באמת די ווערטער פון די מחבר איז געבויט אויף קבלה, און ער האט געמיינט עפעס אנדערש, ער האט נישט געמיינט וואס דו מיינסט מעלין בקודש, ער האט געמיינט עפעס אנדערש. זאגט די ביאור הלכה, על האדם קאי, די ווערטער מעלין בקודש גייט ארויף אויף דעם אדם, אז ער דארף ארויפגיין שצריך לילך מדרגה לדרגה ולהתעלות בקדושה, כי מתחילה הוא רק מכסה את עצמו בכיסוי של מצוה, ועל ידי התפילין הוא מקשר את עצמו בקשר הייחוד והקדושה. די מהר"י ווייל ברענגט אז דאס האט דער מחבר געמיינט די בית יוסף, אז ס'איז דא א סדר הדברים, ס'שטייט באמת איז דאס געבויט אויף א זוהר הקדוש, חלק ג' קכ עמוד ב', אז אין זוהר שטייט אז די זעלבע סדר וואס חכמים האבן מתקן געווען בתפילה, איז דא אויך אין די עשיות פון די מענטשן, דאס הייסט אזוי, קרבנות אין תפילה איז ווען א מענטש שטייט מיט ידכא גרמיה, קרבנות מיט קטורת רייניגט די מענטש, שפעטער איז דא א חלק וואס איז דא פסוקי דזמרה, דער קבלת עול מלכות שמים איז א מענטש נעמט זיך אזוי ווי עטיפת הציצית איז קבלת עול מלכות שמים, שפעטער תפילין של מיושב, ס'איז דא מקובלים וואס זיי לייגן תפילין של יד ווען זיי זיצן בדווקא. ווייל די תפילין של יד איז קעגן יצר הרע וואס איז קדושה דמיושב, און נאכדעם דא תפילין של תפילה מעומד, עס הייסט אין אין שמונה עשרה איז אויכט אזוי, מען מאכט תפילה מעומד ווייל דאס איז תפילה של ראש. יעצט דארטן שטייט אין זוהר אז אויב מען גייט אזא מין סדר איז מתברכין אלע עולמות ווערן נתברך ס'ווערט א גאנצע סדר און מען מוז עס טון דווקא אויף דעם סדר. ציצית דארף גיין פאר תפילין ווען א מענטש וויל אריינלייגן די קדושה ביי זיך אין דעם גוף איז ערשט נעמט ער זיך ארום ס'איז דא אזוי ווי א אור פון ארום און ארום און נאכדעם דארף ער אריינלייגן די די אין דעם פנימיות דארף ער אריינלייגן מיט זיך מקשר זיין צו די תפילין. בית יוסף האט עס געזאגט אויף א גרינגע שפראך, זאגט די ביאור הלכה, קוק אין די מפרשים ווי גרינג די שפראך זאל זיין, אבער ס'איז געבויט אויף סוד, אז ערשט דארף א מענטש זיך ארומנעמען מיט א ציצית, און שפעטער דארף ער אריינלייגן די קדושה זיך צובינדן דעם אינעווייניג פנימיות גופו דארף ווערן מחובר צו די קדושה. דאס איז די טייטש פון די ווערטער אז אחר שלבש טלית מצוייץ יניח תפילין שמעלין בקודש, דער מענטש ווערט נתעלה בקודש, דער אדם ווערט נתעלה בקודש. שוין, דאס איז די ערשטע הלכה. יעצט לאמיר לערנען אין משנה ברורה סעיף קטן א'. ואפילו אם הטלית אינו חייב אלא מדרבנן, כגון שאולה אחר שלושים יום וכנ"ל בסימן י"ד וכל כהאי גוונא, גם כן יש להקדימו לתפילין ארצות החיים. אויב א מענטש האט ציצית וואס די ציצית פונקט ביי אים איז עס א דרבנן יעצט, עס איז א געבארגטע טלית וואס מען דארף בכלל נישט נאר אויב ער האט עס געבארגט פאר מער ווי דרייסיג טעג מדרבנן דארף מען מאכן, אז עס קען דא נאך אופנים וואס עס קומט אויס אז א מענטש האט ציצית נאר מדרבנן. וואלט א מענטש געטראכט אז ער איז מחויב צו מקדים זיין די דאורייתא פון תפילין פאר די דרבנן פון ציצית, וואס ס'איז דא אזא כלל אז דארף מקיים זיין דאורייתא'ס פאר מ'איז מקיים דרבנן, האסט לפניך א דאורייתא מיט א דרבנן דארף מען לכאורה טון תפילין פאר ציצית, זאגט די משנה ברורה ניין, אפילו אין אזא סארט אופן דארף מען טון ציצית פאר די תפילין. וואס אזוי ברענגט ער פון די מלבים פון די ארצות החיים, וואס איז פשט אין דעם ארצות החיים? איז די מלבים זאגט אז די חשבון איז, ווייל ציצית איז נאר א מידי דרשות, ווייל מיר ווייסן אז א מענטש איז בכלל נישט מחויב צו אנטון א בגד ד' כנפות. די כלל אז א מענטש דארף מקדים זיין א מצוה דאורייתא צו א מצוה דרבנן איז א כלל אין מצוות. אויב דו גייסט מקיים זיין צוויי מצוות לפניך, דארף מען דאורייתא פאר די דרבנן. אבער אויב א מענטש האט א מידי דרשות, און ער האט א מצוה, א מענטש מעג טון א מידי דרשות פאר דעם וואס ער טוט א מצוה. דאס איז נישטא קיין כלל קדימה. א מענטש. מעג טרינקען א קאווע, כ'מיין ס'איז אויך א סוגיא פארן דאווענען, אבער א מידי דרשות מעגסטו טון פאר א מצוה, ס'איז נישט געזאגט געווארן אז דו מוזט אלעמאל די מצוה פאר די מידי דרשות, ציצית רעכנט ער א מידי דרשות, אזוי רעכנט די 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 מלבים ציצית פאר תפילין, קומט אויס אז מ'זאל אנטון די ציצית פאר די תפילין אפילו ווען די ציצית איז א דרבנן, ווייל איך רעכן עס א דרבנן. איך רעכן דאס שוואכער, אז ער איז שוואכער קען ער קומען פאר דעם, ווייל ער בכלל נישט, בכלל נישט די גדר פון א מצוה. יא. אינטערעסאנטע זאך. זאגט די משנה, זאגט ווייטער די מחבר. יא, סעיף קטן, אה, סעיף קטן, סעיף קטן ב' גייט ארויף אויף דעם. אבער פאר מען גייט סעיף קטן ב', איין פרט נאר ארויסברענגען, מען האט געזאגט אז ציצית גייט פאר תפילין. די מחבר האט געזאגט ווייל מעלין בקודש. עס איז דא אפאר סיבות פארוואס ציצית דארף גיין פאר תפילין. ציצית איז מער ציצית איז מער תדיר ווי תפילין. ציצית איז שקולה כנגד כל התורה כולה, די בית יוסף דערמאנט דאס אלס א אלס א חשבון. ס'איז דא ס'איז דא א חשבון אז ציצית איז מער תדיר ווי תפילין. די בית יוסף רעדט וועגן דעם. זאגט אויב אזוי די בית יוסף אז ס'דא כמה סיבות פארוואס ציצית דארף גיין פאר תפילין. יעצט די ווארט וואס די משנה ברורה ברענגט אפילו אם הטלית אינו חייב אלא מדרבנן, זענען די מפרשים מסביר, ס'איז דא רבי זונדל קרויזער אין אור החיים האט א שיינע פשט אין פשט, ער טייטשט די ווערטער, ער זאגט אזוי, אלס תדיר דארף זיכער ציצית גיין פאר תפילין, אלס גרעסערע מצוה, ווייל די בית יוסף רעכנט דאס לפי החשבון אלס א גרעסערע מצוה, דארף עס זיכער גיין פאר תפילין. און אפילו מען זאל נישט רעכענען דער ענין, און מען זאל גיין מיט די מהלך פון מעלין בקודש, וואס דער מחבר האט געזאגט, אפילו אויב דו גייסט מיט די מהלך פון פון דעם, איז נאך אלץ אפילו דעמאלטס, אם הטלית אינו חייב אלא מדרבנן, איז אויך דא א חשבון אז מען זאל אז מען זאל טון ציצית פאר תפילין, אפילו ווען די ציצית האט נישט האט נישט אלע מעלות. פארוואס? ווייל מען דארף זיין ווייל מען דארף זיין מעלין בקודש. אפילו ווען ס'איז א, ווען דו האסט נישט די אנדערע מעלות, אבער די מעלה פון מעלין בקודש האסטו אלעמאל, און אויב אזוי זאלסטו עס טון אפילו ווען די ציצית איז מדרבנן. יניח תפילין, זאגט די משנה מי שאין ידו משגת לקנות ציצית ותפילין, הכריעו חכמים דתפילין קודמים. אויב האסט נישט גענוג געלט איז תפילין גייט פארדעם, כי ציצית הוא רק מצוה, אם יש לו טלית של ארבע כנפות ותפילין הוא חובה. ומי שאינו מניחן בכלל פושעי ישראל בגופן. תפילין האט צוויי מאל שטערקער ווי ציצית. ערשטנס, אז תפילין ביסטו מחויב צו גיין, און ציצית נאר אויב דו האסט. און אויב דו האסט א בגד, תפילין דארפסטו, דו ביסט מחויב צו קויפן תפילין, עס איז פשוט. נאך א זאך, ווייל ס'שטייט דארטן אז די גרעסטע רשעים הייסן פושעי ישראל בגופן, די גמרא פרעגט ווער הייסט פושעי ישראל בגופן, וואס זיי גייען אויף גיהנום געפערליך, קרקפתא דלא מנח תפילין, ווייל ס'הייסט א זאך וואס איז מיט די גוף, די גוף ווערט ווערט אנדערש ווען מ'לייגט אויף אים תפילין, איז תפילין אויב אזוי אז דו האסט נישט קיין געלט ציצית, איז קען מען זיך א עצה געבן אן ציצית, אבער תפילין איז דאך א חובה, און נאך א זאך מי שאינו מניחן איז פושע ישראל בגופן וכדלקמן בסימן ל"ז. דאס איז איין זאך, איז דאס אויב דו האסט נישט קיין געלט בכלל, אדער ציצית אדער תפילין, זיכער תפילין. וכל שכן לענין לקנות תפילין מהודרים וטלית נאה, און דו ווילסט וויסן וואו זאל ער לייגן מער געלט, ער האט ער האט ציצית ער האט תפילין, שאלה איז זאל מהדר זיין די תפילין, זאל מהדר זיין די ציצית. און זיכער אז ער זאל בעסער מהדר זיין די תפילין, דתפילין קודמין לכולי עלמא, והעולם נכשלים בזה. דא איז דא נאך א סברה, ווייל די הידור אין תפילין איז אין די גוף המצוה, די הידור אין ציצית איז אין די שיינקייט. עס איז דא מושג פון מהדר זיין אויך אין הלכה ביי ציצית, אבער רוב טלית נאה, די ווארט טלית נאה מיינט אז די בגד איז שיין. תפילין איז וואס דו מאכסט ארבעסטו אויס די מצוה בעסער. איז איז דא איז דא אזעלכע וואס זענען נכשלים בזה, האבן א שיינע טלית, די תפילין ליגט די תפילין גייט ס'פארט שוין. ס'איז א שווערע ארבעט. יא יא, האט האט מען דערמאנט. מען דערמאנט, ס'איז דא אביסל הידור אין ציצית אויך אין די מצוה. אויב ביידע וועלן זיין אין די מצוה אליין דארף מען אויך תפילין פאר דעם, ס'איז פשוט ווייל תפילין איז א חובה און ציצית נישט, והעולם נכשלים בזה. מער מענטשן קויפן א נייע טלית פאר יום טוב, אזוי יעדן יום טוב אזוי, און יא, און ביי תפילין ארבעט מען זיי נישט אזוי שטארק. ווייטער, מי שאין ידו משגת לקנות ציצית ותפילין, אין מחויב להכריז על הפסחים כדי לקנותן. א מענטש האט נישט גענוג געלט, ער איז נישט מחויב להכריז על הפסחים. הערסט? מען איז נישט מחויב להכריז על הפסחים. וואס איז די פשט פון דעם? ער קען לייען א פאר תפילין. ער פירט אויס אבל מי שידו משגת, אך סומך על מה ששואל מאחרים, ער פארלאזט זיך וואס ער קען לייען פון א צווייטע, אחר שיצא, ער זאגט ווען יענער וועט יוצא זיין איך וועל עס נעמען נאכדעם, נאר דאס איז געפערליך, ווייל איינער וואס ער פארלאזט זיך אז ער וועט עס נעמען נאך יענעם, איז די ב"ח זאגט כתב הב"ח דעונשו גדול, ווייל אסאך מאל וועט ער ליינען קריאת שמע אן תפילין, ס'וועט ברענגען אז ער מוז האלטן די תפילין אליינס, און ער ברענגט די משנה ברורה האט א הגהה דא פון אונטן, גם מצוי חוץ פון דעם וואס ער וועט ליינען קריאת שמע אן תפילין, און ער וועט דארפן ווארטן פאר יענעמ'ס תפילין ווען יענער איז גרייט, ס'איז מצוי שעל ידי זה אינו מקיים מצות תפילין כדין, ווייל די קשר איז נישט גענוג גרויס, וגם אינו מברך, אסאך מאל איז ער מברך לבטלה ועובר על לא תשא, כדי האבן א קשר קטן או גדול לפנים מראשו, והוא מתעצל לתקנו, או שחברו מקפיד על זה, זיין חבר לאזט אים נישט פאטשקען מיט די רצועות. זאגט ער ניין ניין איך גיי גארנישט פאטשקען, שכוח, עס איז עס איז נישט יוצא זיין. און כבר כתב בפרי מגדים דתפילין שמונחין שלא במקומן, איז אין מנוח כמונחין בכיסן, האסט נישט יוצא געווען תפילין בכלל. איז איז דא אסאך פראבלעמען, גאר גרויסע פראבלעמען פון איינער וואס ער לייט פון אנדערע תפילין, ס'איז נישט קיין גאנג, עונשו גדול פאר א מענטש וואס ער לייט, אויב דו האסט געלט קויף תפילין, אויב א מענטש האט נישט האט נישט, ס'איז נישט שייך, האט נישט קיין געלט, דארף ער נישט זיין מחזר על הפסחים. פארוואס נישט? איז אינטערסאנטע. יסוד פון די בוטשאטשער רב. בוטשאטשער רב זאגט ער לערנט אפ די זאך אזוי, אין אשל אברהם, ער זאגט אז גדול כבוד הבריות, ס'איז דא צוויי זאכן וואס כבוד הבריות קען דוחה זיין, איינע, אויב א מענטש איז א דרבנן, כבוד הבריות קען דוחה זיין א דרבנן, און נאך א זאך, כבוד הבריות שטייט אין די גמרא קען דוחה זיין א מצוות עשה דאורייתא בשב ואל תעשה. בשב ואל תעשה קען גדול כבוד הבריות איז דוחה מצוות עשה בשב ואל תעשה. זאגט ער מחזר זיין על הפסחים איז נישט קיין כבוד, ס'איז א גרויסע בזיון. איז קומט אויס אז דארפסט נישט מחזר זיין על הפסחים צו עובר זיין מצוות עשה, ס'איז א שב ואל תעשה. אפילו אויב דו וועסט נישט האבן קיין תפילין בכלל. אפילו וועסט נישט קענען לייען פון א צווייטע. וועסט נישט האבן צו לייען אבער נישט מחויב ס'איז שב ואל תעשה. אויב אזוי זאגט די בוטשאטשער רב אויב די מענטש ווען ס'קומט אז ער דארף האבן געלט אויף אנדערע זאכן צו חתונה מאכן אדער בכלל ער טרעפט די וועג צו טרעפן בעטן מענטשן פאר געלט האט ער נישט האט ער נישט קיין היתר. נאר אויב א מענטש האט קיינמאל נישט געווען מחזר על הפסחים און ער קען ער וואלט עס נישט געטון פאר זיינע אייגענע צרכים. אויב א מענטש וואלט געבעטן אנדערע פאר זיינע אייגענע צרכים איז דאס אוודאי נישט ווייניגער ווי די אייגענע צרכים און ער איז מחויב צו קויפן א פאר תפילין. זאגט דער מחבר ווייטער, והמניחין כיס התפילין והטלית לתוך כיס אחת, אזעלכע וואס זיי לייגן עס אריין אין איין בייטל אזא, צריכין ליזהר שלא יניחו כיס התפילין למעלה, זאלסט לייגן זאלסט למעלה מיינט לעבן וואו מען עפענט אויף וואו מען נעמט עס ארויס, אמאליגע צייטן איז דאס געווען אויסגעשטעלט אונטן מיט אויבן, היינט האבן זיי נאכאמאל געמאכט אנדערע האבן אזא מין פושקע. אז איינע איז איבער די צווייטע, די למעלה מיינט אז ס'איז די נענסטע צו וואו מ'נעמט דאס ארויס, פארוואס? כדי שלא יפגע בהם תחילה ויצטרך להניחן קודם הטלית כדי שלא יעבור על המצוה. וויבאלד אזוי דו וועסט פוגע זיין אין דעם וועסט עס טרעפן דער ערשטע, וועסטו עס זיין מחויב צו אנטון ווייל א מענטש האט א איסור מ'טאר נישט אין מעבירין על המצוות, און ס'איז דא א ענין אז מ'זאל אנטון ציצית פאר די מעלין בקודש, איז כדי זאלסט קענען מקיים זיין מעלין בקודש מאך זיכער דו לייגסט אוועק די טלית פון פארנט און דו קומסט אן צו די תפילין שפעטער. זאגט אויף דעם די משנה ברורה, סעיף קטן ג, שלא יפגע, פירוש, אפילו לא יאחז בהם בידו. די לא יפגע מיינט זאלסט נישט טרעפן די ערשטע, אפילו דו האסט נישט אנגעכאפט די טלית, האסט נישט אנגעכאפט די תפילין. רק לפי הושטת ידו הם מונחים לפניו תחילה, אין מעבירים עליהם וצריך להקדימן. דאס איז די גרויסע יסוד וואס עס שטייט דא אין ביאור הלכה איז ער מרחיב וועגן דעם, געבויט אויף די גמרא אין יומא, ווען דער כהן איז אריינגעגאנגען אין די היכל, איז די גמרא זאגט דארטן אז וואס טרעפט ער דער ערשטע, במזבח פגע ברישא, די משנה ברורה אליינס ברענגט דאס שפעטער, אבער אפילו דאס איז נישט אנגערירט, ס'איז דא די מנורה ס'איז דא די מזבח הפנימי, איז די גמרא אין מסכת יומא ל"ג רעדט וועגן אין מעבירין על המצוות, וועלכע זאך טרעפט ער דער ערשטע, אפילו ס'איז נאר נענטער צו דיר, איך האב עס נישט אנגעכאפט, אבער אויב איך גיי דורך דער זאך און איך בין מחויב במצוה, דארף איך נעמען דער מצוה און נישט פארהיפערן די מצוה און גיין צו די קומענדיגע מצוה. זאגט אויב אזוי די משנה ברורה ווען ס'שטייט אין די מחבר אז זאלסט אויסשטעלן אז די ציצית שטייט דאך דא די טלית און זאלסט עס טרעפן דער ערשטע, ווייל אפילו דו גייסט נישט אנכאפן גארנישט, אויב די תפילין גייט אריין פון פארנט ביסטו מחויב צו עס נעמען, ווייל אז נישט ביסטו עובר אויף אין מעבירין על המצוות. איין עצה איז דא, אבל אם עדיין אינו רוצה להניחם רק לאחר זמן, דעמאלטס לא שייך בזה אין מעבירין על המצוות, לאמיר זאגן א מענטש טוט אן א טלית, ער זאגט איך גיי נישט יעצט אנטון תפילין בכלל, איז דעמאלטס איז נישטא קיין אין מעבירין על המצוות, דו האלסט נישט ביים אנטון די מצוה, אבער רוב מאל א מענטש שטייט פארן דאווענען גייט ער אנטון ביידע, איז ער גייט ער אנטון ביידע אויב די תפילין שטייט אים פון פארנט דארף ער נעמען די תפילין. ויצטרך להניחם דאס איז סעיף קטן ד', נראה לי פשוט, זאגט די משנה ברורה, דאם מתפלל בביתו ורוצה להניח טלית ותפילין, ובתוך חדר שלפניו מונח התפילין ובתוך חדר אחר מונח הטלית, דאס איז אין די צימער, דאס איז די אנדערע צימער, צריך להניח תפילין ברישא כדי שלא יעבור על המצוות, פארוואס אחרי דהתפילין מזומנין לפניו תחילה, ואף שלא נטל עדיין התפילין בידו, וראיה מהא דיומא ל"ג עמוד ב' בגמרא וכי עייל להיכל, ווען ער גייט אריין אין די היכל וואס טרעפט ער דארטן פארדעם, ער טאר עס נישט אריבער גיין אויב נישט איז דאס מעבירין על המצוות. אזוי שטארק ארבעט דאס. דאס הייסט אין די מחבר איז שוין געשטאנען אפילו דאס איז נישט אנגערירט, דאס וואס די משנה ברורה זאגט איז א הסבר צו די מחבר, יעצט לייגט די משנה ברורה צו אפילו עס איז נאר אין די זעלבע, דאס איז אין דעם צימער דאס איז א צווייטע צימער. קענסט נישט גיין צו די אנדערע צימער, דאס אפילו דאס הייסט אין מעבירין על המצוות אויב דו שטייסט יעצט אין די זמן פון מקיים זיין ביידע מצוות. קודם הטלית, ואם עבר והניחו מידו ונטל הטלית, שוב אסור לעזבו וליטול התפילין. א מענטש איז געווארן פארלוירן, ער כאפט די תפילין, יעצט ער דארף אנטון תפילין, אבער אויב האט ער געגעבן א לאז אויף די תפילין און אנגעכאפט די טלית, זאל ער נישט צוריק גיין און ער זאל אנטון די טלית. ווייל יעצט אז דו האלטסט דאס, איז יעצט דאס די נייע מצוה וואס דו דארפסט מקיים זיין. רמ"א, מיר גייען דא צו די צו די לעצטע שטיקל פון די סעיף, הגה מיהו אם תפילין מזומנין בידו ואין לו ציצית, אינו צריך להמתין על הציצית, אלא מניח תפילין, וכשמביאים טלית מעטפו. אויב האט נישט קיין תפילין אבער ווען די תפילין האט ער, ציצית האט ער נישט, מען דארף נישט ווארטן. מען דארף נישט ווארטן. זאגט די משנה ברורה ואפילו אם הולך בלי ארבע כנפות, וכל שכן לפי מנהגינו לכל אחד זרוק בטלית קטן. אפילו דו גייסט אן ציצית בכלל, אז דו גייסט מיט ציצית ביסטו דאך שוין מקיים, איז זיכער אזוי אז מען דארף נישט ווארטן. אין צריך, פארוואס דארף מען נישט ווארטן אויף די ציצית? ווייל ס'איז דא נאך א חשבון וואס מען דארף, אויב מען דארף ווארטן בייט זיך די הלכות. ווייל דו דארפסט מקיים זיין חוץ פון די סוג פון אין מעבירין, מפני שאין משהין את המצוה, אף על פי שיש לומר שיעשה אחר כך יותר מן המובחר. מצוה בשעתה חביבה. שהויי מצוה לא משהינן. גרויסע יסוד אין מצוות. מען ווארט נישט אז איך גיי עס קענען, אפילו אויב שפעטער גייסט עס קענען טון בעסער, דארף מען עס אריין כאפן ווייל חביבה מצוה בשעתה. וכן בתדיר ושאינו תדיר דקיימא לן דתדיר קודם, אם אין התדיר לפנינו אינו צריך להמתין. ווייל די ערשטע זאך דארף מען מקיים זיין די מצוה וואס דו האסט. עס קומט אויס אז ס'איז געשטאנען היינט האבן מיר געלערנט דריי הלכות וואס דרייען זיך ארום אין די זעלבע סארט סוגיא. איינע די סוגיא פון מעלין בקודש, צווייטע די סוגיא פון אין מעבירין על המצוות, און די דריטע די סוגיא פון שהויי מצוה לא משהינן. וואס ביי אלע דריי זאגט מען דו האסט צוויי מצוות לפניך וואס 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 דארף מען טון? איז מיר האבן שוין געזען דעמאלס אז מעלין בקודש איז נישט געזאגט געווארן ביי צוויי מצוות נאר אין די זעלבע מצוה אליין. נאר דא טוט מען אן ציצית פאר תפילין, ווייל ס'דא א סדר וואס דארף ווערן אפגעארבעט מיט דעם גוף פון דעם מענטשן, דארף מען ערשט ציצית, על פי קבלה דארף מען ערשט ציצית, און נאכדעם תפילין, די פנימיות האור פאר דעם אינעווייניג פון דעם מענטשן דארף קומען שפעטער. דאס איז לגבי מעלין בקודש. לגבי אין מעבירין על המצוות, האבן מיר געזאגט אז דו דארפסט, די ערשטע זאך וואס דו טרעפסט, אין מעבירין על המצוות איז שטערקער ווי די סוגיא פון קבלה. אויב דו וועסט טרעפן די תפילין ערשט וועסטו מוזן טון די תפילין ערשט. וועסט מוזן. איז אויב אזוי שטעל עס אויס אז זאלסט קענען אנטון ציצית ערשט נאך דעם תפילין און זאלסט נישט עובר זיין אויף מעבירין על המצוות, ווייל מעבירין על המצוות איז זייער זייער חמור, אין מעבירין על המצוות. ובנוסף לזה, אבער אויב א מענטש. צוויי פרטים, איינער געווען אויב דו האסט נישט יעצט די אנדערע איז איז דארפסטו נישט קוקן אויף מעבירין על המצוות, מעבירין איז נאר ווען דו האסט ביידע לפניך, אבער די לעצטע זאך איז געווען אז אויב ס'איז נישט דא יעצט לפניך טאר מען נישט ווארטן, מען טאר נישט ווארטן שהיו מצוות לא משהינן.